Әйҙәме, өйҙә шикелле саҡырам. Көтәм, тиҙ бул, йәме. Алло. Әйе. Әү. Атай, һәйбәт ишетеләме? Әйбәт, яҡшы. Хәлдәрең нисек? Аллаға шөкөр әле. Ауырымайһыңмы? Юҡ, юҡ ҡыҙым. Ярар. Күрше Гүлән нисек? Күрше Гүлән дә бик әйбәт. Ярар. Ямғырҙар яуамы, атай? Яуа, урыҡ, түкә оҙаҡ түгел инде, ҡыҫҡаҡ. Балғорттарың нисек? Балғорттары оса, бал йыя. Яҡшы. Быйыл ҡышҡылыҡҡа балын алды. Атай, Әү. ни, балаларҙың каникулы бөтөп килә, һиңә ебәрәйем икән? Ебәр, ҡыҙым, ебәр, ебәр. Ярай әтеү, атай, Мин бөгөн ҡаршы алырһың. Мин уларға обязательно солоҡ балы әҙерләп ҡуйырмын. Атай, автобус 8-ҙә була, ҡаршы ал. Аныһын үҙем беләм, ҡыҙым. Ярай әтеү, бөгөн кискә киләләр. Һау Рәхмәт, бул. ҡыҙым, һау булығыҙ. Минең исемем Әнвәр Дилмөхәмитов. Миңә 72 йәш. Ошо ауылда торам, 52 йылдан алып. Ауыл бик ҙур түгел. Тәбиғәт матур шул тиклем, әйбәт. Баласағалар үҫтерҙем ошо ауылда йәшәп. 5 ҡыҙыҡай, 2 малай. Һәр бер балаларым хәҙер үҙ тормошо менән йәшәп яталар. Икәүһе Мәләүездә, икәүһе Эстәрлетамаҡта, береһе Ҡырмыҫҡалы районында. Улар миңә хат яҙып, йәтешләп торалар инде. Ошо ауылда хәҙер яңғыҙым йәшәйем. Миңә бер ҡайҙа ла кем китмәй. Ошо ауылда ғүмер буйы тип әйтерлек солоҡ менән шөғөлләндем. Ҡорттар ҡараным, хәҙер ҙә ҡорт ҡарайым. Шулай итеп йәшәп ятам. Барып, балаларыма бал алып ҡайтайым, сырыҡ балы. Алар оҙаҡламай килергә тейеш бит инде. Беҙҙәге бал иң әйбәт бал бит инде. Һауа таҙа, ҙур городтар юҡ, заводтар юҡ беҙҙең тирәлә. Шуның өсөн беҙҙәге бал иң яҡшы бал. Донъяға таралған бал бит инде. Не только беҙҙә генә түгел, ситинеләргә лә уже дан алыу, дан яулап алды бит инде. Солоҡ балы кеше файҙалысын да бик дауа бит инде. Яраталар. Аның тәме лә икенсе бүтәндәйгә ҡарағанда. Минең олатайым да, атайым да ҡараған бит инде һуғышҡа тиклем. Бына хәҙер аның солоҡтарын үҙем ҡарайым. Үҙемдән һуң шул ейәндәремә күсерермен инде, Алла бирһә. Хәҙер үҙем ҡартайҙым бит инде. Хәҙер ҡартайғас ни нимә эшләйһең инде? Бына быйыл барам, икенсе әллә ҡарап була, әллә юҡ әле. Донъя хәл белеп булмай. Шулай итеп, хәлемсә барынса тырышам инде, шуныһы яҡшы. Аллаға шөкөр, ошо йәшкә тиклем йәшәнем әле. Бал ашап, урманда йөрөп, тәбиғәт күреп, тейен һымаҡ ер бала ағас башында йөрөлә торған инде. Хәҙер генә алай уҡ тотоп булмай. Шул тиклем яҡшы күренештәргә тура киләһең. Урманда йөрөһәң. Төпкә шыбыраҡ йөрөр кәрәк. Шым йөрөнөһөнән барыһын да осрашып була. Ой, хайуан, әйҙә. Оҙаҡламай барып етәрбеҙ инде, Алла бирһә. Әйҙә. Иҫән һау барып, хәҙер балаларым килеп етәр, ҡайтып етәр, алар ҙа ҡайтып көтөп ултырмайынса булмаҫ инде, ҡайтып етерҙәр. Алла бирһә. Күптән килгәндәре юҡ. Әйҙә. Ой ҙа хайуан. Әйҙә. Ой, әйҙә, үрлек, әйҙә. Бына ошо ерҙә шул тиклем һыйырлар шәп уйнай. Бына яҙ булды һине бишәр-алтышар ошонда йөрөй. Бүтән ерҙә ул һыйырлар хәҙерге ваҡытта юҡ бит инде. Бүтән ерҙә бик һирәк ул. Ә беҙҙә бына заповедник ерендә шул тиклем шәп уйнай бына былар. Ул боронғо ҡош бит инде. Һаман да шул һаҡланған. И аларҙың ҡарап йөрөһәң, үҙе бер ҡыуанырһың. Ата. Һаумы, күрше? Һәйбәт кенә, ни хәлдә? Аллаға шөкөр әле. Ҡайҙа юл тоттоң? А, ҡортҡа ла китеп барам әле. Аңғарып йөрө, бына минең машинамға ла китте. Бына балаларға барып, солоҡ балы алып ҡайтайым тип китеп барам. Айыу йөрөй, ана тегендәге яңы ғына күреп ҡайтты. Китсәне, бына мылтыҡ бар әле, Аллаға шөкөр, бына айыуҙан ҡурҡмайбыҙ. Әйҙә, хайуан, әйҙә, ҡабул ана, әйҙә, әйҙә, опа. Йәһәтерәк барып ҡайтайым, исмам, хәҙер балаларым ҡайтһа, хәҙер килеп, мин ҡайтыуға килеп етерҙәр әле. Әйҙә, әйҙә, хайуан, хоп. Орлик, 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 Бына бит айыу. Ҡарсыҡ нәмә. Уна китте, уна китте. Ҡошонда йылдын йыла. Обязательно ошо айыу осрайым. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Ошонда һәр даим осрай ошо. Бәләкәс кенә айыу бар был әллә ни. Йылдан йыл осрай шул айыу ошонда. Вот, һин ҡараҡ. Әйҙә. Опа. Әйҙә. Бына бер солоҡто ошолайтып китеп барһам, хәҙер ағас башында ҡортто әҙерәк туҙҙыратҡан. Ҡорт геүләп осоп тора бит инде. Хәҙер шым ғына барҙым да тегенең эргәһендә ҡарап торам бит инде. Үлән араһынан килеп сыҡты ла айыу. Хәҙер солоҡтоң төбөнә килеп торҙо, солоҡтоң төбөнә килеп торҙо ла. Тәүлә ҡорт оса микән, юҡ микән тип һауаны ҡарай әле шулайтып. Һауаны ҡарай ҙа ҡорт оса. Хәҙер шул торған ерҙән был һикерҙе солоҡҡа ҡарай. Ул ерҙән талшыҡ биргәнен ҡайы, әллә 1 метр, әллә 2 метр сразу ырғығанын ҡайы йәбешә бит инде. Лан йәбешкән ҡорттоң кейәһенә барып етте бит инде. Кейәһенә барып еткәйне, был хәҙер ҡорт саға бит инде. Һәм шул өс ҡулы менән йәбешкән көйө ҡорт саҡҡайны тегене ишеү. Килеп тороп сикәһен һуғып ала әле ул. Ана ҡыҙыҡ әле ул, аны ҡарап тороп. Ошо инде беҙҙең тамға. Олатайым яу биргән, олатайымдан һуң атайым, хәҙер миңә ҡалды. Минән һуң ейәндәремә ҡалды инде. Бына был кирәм була инде. Солоҡҡа менә торған ҡайыш. Ошолайтып тағатабыҙ, бына ошолайтып тороп Ебәрәбеҙ инде менә шулай итеп. Хәҙер менә яйлап ҡына ошоно ошолай итеп үрҙән ыңғай ғына итеп нитәбеҙ. Урайбыҙ, ошолай итеп яйлап ҡына иттереп. Шунан ошолай бәйләйбеҙ менә ошолай итеп менә. Бына ошолай итеп. Шулай итеп бәйләйбеҙ менә. Ләңге, мына быны тағатабыҙ, мына ошоно. Мына быны баҫып тороу өсөн була ине мына быны. Ағас башына менгәндә әнә күреккә эләбеҙ. Мына элмәк кенә итеп, мына шулай итеп эләбеҙ менә. Так. Мына ошолай итеп ултыртып торабыҙ. Шағын алабыҙ да, быны ошолай итеп билгә бәйләйбеҙ. Мына. Чтобы мына ошолай итеп билгә бәйләйбеҙ. Билгә бәйләйбеҙ ҙә. Хәҙер күҙлекте ошонда ҡыҫтырабыҙ. Мына ошонда. Чтобы ни булһын өсөн. Хәҙер бөтөн нәмәне әҙерләп бөттөк. Хәҙер утты ҡандыраһы ғына ҡалды күреккә, мына дымарҙы ғына. Тутырғансы һалабыҙ. Шулай итеп. Тә хәҙер ябабыҙ, почти что төтөнлөк булды инде. Та. Так, ха, так, хулаҡай. Хулаҡай аяҡ. Хоппа! Шулай итеп башҡа ебәрәбеҙ. Шулай итеп менәбеҙ инде. Хоппа! Хоппа! Ой, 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 йыуанағыҙ. Хоп. Yep, and along the. Хәҙер быны ошолайтып ебәрәбеҙ инде. Бына. Аллаһ, хай. Хәҙер. Булды инде. Опа. Барып. Lord. Ой, бабайҙар, үҙем ялламашайым, әйҙә. От, от, әйҙә. Һау, бабайҙар инделәр. Әйҙә, әйҙә. Һау булығыҙ, кил, кил. Ой, үҙем ҡурҡам. Әйҙә. Опа. Һау булығыҙ. Бүтән малдар юҡмы? Алып Юҡ, башҡа. Алло, атай. Эйе. Ғәфү ит инде, йәме. Нисә балаларҙы ебәрмәнегеҙ? Күреп йөрөп, онотолоп киткән. Нимә көттөм? Бер нәмә булдымы әллә? Юҡ, юҡ, булманы. Бөгөн көнө буйы шылтыраттыҡ. Берәү ҙә трубка Мин бит алманы. урманда ҡарап йөрөнөм. Атай, кейәүең Төркиәгә горячий путевка алып ҡайтҡайны. Балалар диңгеҙ күргәне юҡ бит инде. Бына әле Шулаймы ни? йыйып йөрөйбөҙ. Әҙерәк мәктәп алдынан ял итеп ҡайтайыҡ тигәйнек. Ярар, атыу. Атай, һиңә ҡышҡы каникулда килерҙәр балалар. Ярар. Үҙең нисек, атай? Аллаға шөкөр. Һин үпкәләмә инде. Һау атай, булығыҙ. Һиңә балалар ҡышҡы каникулда.